Hello guys, ito yung bagong labas na pera guys. 100 peso bill or sandaan guys, 100 pesos. Yan guys, so maganda siya guys. Gawa ito sa 2024 pa siya guys. Yan guys, so may peacock siya guys. So ayan guys, so maganda siya guys. Yan, ito yung peacock guys. So yan, yan guys, so tsaka may agila siya dito guys. So ang ganda guys, so bago. Tsaka ano na siya guys, transparent na siya, bali hindi na siya nababasa guys. Kahit mabasa siya, hindi siya mapupunit. Yan guys, oh. Tsaka dito sa likod guys, oh. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, oh. May ano siya guys, oh. Butanding. Yan guys, oh. Butanding guys, oh. Yan, yan, tsaka yan, butanding. Tsaka itong mapa ng Pilipinas guys, oh. Yan. Mapa ng Pilipinas. Yan guys, oh. Ang ganda guys, oh. May agila siya dito guys. Ayan, oh. Yan. Yan guys. Oh. Tingnan niyo guys, oh. Ang ganda guys, oh. Yan, oh. 100 piso. Yan guys, oh. Tingnan mo yung peacock guys, oh. Ang ganda. Tingnan niyo mabuti guys, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng peacock guys. Yan guys. Tsaka dito guys, meron siyang Mayon Volcano guys. Yan guys. Mayon Volcano. Yan guys, oh. Tsaka mapa ng Pilipinas guys, oh. Tingnan nyo guys kung saan kayo dyan banda. Yan, oh. Yung mapa na yan guys, oh. Yan. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, oh. Tingnan lang guys, oh. Ang ganda guys. Butanding. Yan, ang ganda ng butanding guys. Yan. Yan guys. Yan, mayong volcano guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Yee, mayong volcano. Tsaka ito guys ay kukunti pa lang nilabas dito, kaya ilan pa lang nakahawak nito guys, eh. Kaya hindi pa to na pakalat o na distribute kasi kukunti pa talaga guys, eh, ang lumabas nito. Yan guys, oh. Yan guys, oh. Ang ganda guys, oh. Yan, 100 piso bill, hindi siya nababasa. Yan ang gila guys, ang ganda guys, oh. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, bakang ganda. Tsaka ito dito nababasa guys, transparent siya. Ito, oh, parang may walunggay siya dito guys, oh. Yan. Tingnan nyo guys, oh. Ang ganda ng ano,